Maioria zebra cross sira iha kapitál Dili tinta komesa lakon ona, hodi fó ameasa ba kruzadór sira. Zebra cross sira iha kapitál Dili daudaun ne'e tinta komesa lakon ona, hodi fó risku ba ema la'o ain sira ne'ebé atu ultrapasa. Tuir observasaun GMN, kruzadór sira ta'uk atu ultrapasa, tanba tinta zebra cross sira ne'ebé la moos ona, no motorista sira kondús transporte ho velosidade maka'as. Tanba ne'e kruzadór sira husu ba parte kompetente atu fó prioridade ba kestaun ne'e, tanba fó ameasa ba ema sira ne'ebé atu ultrapasa. Sente todan tebes tanba zebra cross agora ka be tinta hotu tiha ona to. Ne'ebé agora hanesan ami korta ba sorin, dala ruma kareta mai, ba, kebanyakan kan mai husi foho la komprende kala. Ba dala ruma ita korta ba, sira mós tama derrepente, ne'e mak hetan dezastre ne'e, dala barak hetan dezastre ona, ne'ebé ami agora husu ba governu oinsá ba pinta fila fali para ema komprende, transporte ba komprende zebra cross la. Ne'e ema la hakat ba mai ba, ema ba komprende ne'e. Atu husu ba governu fó atensaun uitoan tanba ami atravesa zebra cross ne'e mós dala ruma ami ta'uk hela tanba tinta balu moos tiha ona. Ema balu nia iha konsiénsia, nia sadar, nia sei bele trava, mas ema balu la trava. Liuliu mak ida ami ba misa ne'e, ami ba misa ne'e ami sai mai ema barak. Lae, ami hanesan be ta'uk uitoan, ne'ebé husu ba governu se bele tenke tau fila fali tinta sira-ne'e para ami bele hanesan ultrapasa ba mai ne'e, ami sente ba be ne'e, se lae ami ta'uk uitoan. Tanba agora ho movimentu ida maka'as liu ona, zebra cross sira-ne'e tenke uza fila fali tinta. Zebra cross sira ne'ebé mak tinta hahú la moos ona mak hanesan iha área Becora, Colmera, Balide, Comoro, Delta to'o iha Kampung Baru. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte DNTT tanba loron feriadu. Lúcio Correia, Teotonia Neto, GMN.